Kuidas sinust sai muusik? Kas see oli sinu teadlik valik või juhtus see kuidagi loomulikul teel? Ma arvan, et kokkuvõttes see on juhtunud kõik loomulikku teed pidi minnes, aga gümnaasiumi ajal käisin Ameerikas Berkeley muusikakolledžis mõningates workshopides, sain seal käies stipendiumi, et asuda õppima peale gümnaasiumi lõppu kõrgkooli. Mis oleks näiteks üks soovitus noorele inimesele, kuidas oma rahaasju planeerida? Tuleb ausalt üle vaadata, et mille peale sa kulutad ja siis paberi peal puust ja punaseks, et kas see on tegelikult mõistlik või see ei ole mõistlik, kas see on mulle kasumlik järgneva 2 nädala perspektiivis, poole aasta perspektiivis, aasta perspektiivis, et ma arvan, et see ei saa kõik lihtne olla, et mõni asi siin elus peab ka keerulisem olema. Aga kui sa asetad ennast nüüd praegu esimesel kursusel õppiva üliõpilase kingadesse ja mõtled tema peale, siis mis oleks need soovitused temale edaspidiseks eluks? Esiteks ma loodan, et ta valis eriala, mis teda ennast inspireerib, motiveerib õppima. Kindlasti võib-olla see on selline nohiklik soovitus, aga enamus kooliajast võiks investeerida õppimisse ja muud vaba ja aktiviteedid, et seda osa protsenti vähendada, et rohkem inimestega tutvusi luua, erinevatest ainetest osa võtta. Näiteks tänu Akadeemia raadiopraktikale olen ma töötanud nii Klassikaraadios kui ka Raadio 2, et koolil on nii palju võimalusi, nii palju erinevaid aineid ja õpetajaid, kellelt õppida pärast edasi anda ning kindlasti mõelda, et kuidas siis enda põhierialale võib-olla mingeid muid väiksemaid huvisid juurde tuua, mis võivad siis olla ka kasumlikud majanduslikus mõttes.